Raya. Ngapain lo di sini? Sabar, gue bisa jelasin. Pasti lo habis transaksi.